Malawi Brief. Tikuyamikireni kwambiri chifukwa chonena kuti mumaonesa chidwi kuti mmatitsatira komanso mmatikonda komanso tikamalankhula mumamva. Timayamika kwambiri pa chimenecho. Kwa nonse amene muli ma followers aifeyo anthu kapena aifeyo anyamata amene timagwira ntchito pa Limpopo FM radio kugwira limodzi ndi Amalawi amene ali m'mayiko osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi chifukwa m'mayiko mutu muli Amalawi ochuluka. M'mayikomu muli Amalawi ochuluka koma Amalawi ochulukisisa kwambiri ndi amene ali ku dziko lija la ku South Africa. Choncho ndikuyamikeni kwambiri chifukwa cha chidwi chimene mmakhala nacho pa ife ndi chikhulupiriro chimene mmakhala nacho pa ife. Tikupempheni kunena kuti chikhulupiriro chimenecho chikhalepo mpaka na kalekale. Tidakulonjezani kunena kuti Limpopo FM izagwira ntchito ndi inu Amalawi mpaka na kalekale. Posayang'anira kuti kodi ichi ndi chipani chanji kapena awa ndi ndani, awa ndi ndani, awa ndi ndani. Choncho ndabwera pano chinthu changa choyambirira ndikufuna ndikulankhuleni inu Amalawi mundimve munditsatire komanso mundimvesese zimene ndikufuna kulankhula pano. Pali anyamata amene amatumidwa pogwiritsidwa ntchito na chinali Richard Chimwendo Banda mu chipani cha MCP pansi pa ulamuliro wa Chakwera. Akhala akuzunza anthu m'njira zosiyanasiyana, kwatema anthu m'njira zosiyanasiyana, kwavulaza anthu m'njira zosiyanasiyana, kupanga nkhanza njira zosiyanasiyana kumakafika mpaka napo malanda malo m'njira zosiyanasiyana. Gulu lake lomweli mwa ena mwa iwo mpaka kumakafika ku parliament kuja adakafika nkumakabola matayala kuphwanya magalimoto akumene kuja anthu ena boma likungoyang'anira. Mafuteja alipo, umboni ulipo, boma la MCP silinapangepo china chilichonse chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti iwo nda amene amatuma. Pali imfa ya anthu 9 aja kuchikangawa uku, mwanyamata mwa ena mwa iwonso adakapezeka nawonso kuchikangawa kumene kuja. Zonse zija umboni wina uliwonse a MCP ali nawo ndi chifukwa chake adakwanisa kukhala ndi mphamvu zotenga black box ndi kukayibisa. Anduna a information a Moses Kunkuyu ndikubwera ndikuzafotokoza kunena kuti iya black box Amalawi musaidandaule ili safe. The next statement ndikubwera anso kufotokoza kunena kuti black box kulibe, sitidaipeze mundege munalibe mo black box. Kutitenga ife Amalawi ngati zitsiru ataona kunena kuti zawavuta, zawathina, zawakwenya, malisani mwatseguka, zinthu zavuta izi. Anapanga matrix awo, iwo maganizo awo pokhala ankaganiza khala ngati kuti madzi amene tataya pasiwa awa basino akhala ali pamene papa mtsinje umene usiuzaphwera. Adayiwala kunena kuti mtsinje ukakhala ndi madzi akasefukira madzi mu mtsinje kusefukira madzi mbali yosefukira ija kumakhala kuli madzi koma dzuwa likaomba mvula nkukata zimapezeka kunena kuti madzi aja aphwera yasala ming'alu yokha pansi pa nthakapa. Zimenezo ndi mmene zimakhalira. Zimenezo ndi mmene zimakhalira. Ndiye iwowa zimene zijazo adayiwala kunena kuti mbomamu ifeyo tsiku lina lake tizatulukamo, mbomamu tsiku lina lake azalowapo anthu ena. Adayiwala iwowo zimene adagwira nzonena kuti akuti MCP ikhala ili mboma mpaka na 2060. Ndi zimene amalankhulatu achina Richard Chimwendo Banda, zimene amalankhula achina Moses Kunkuyu, zimene amalankhulatu achakwera, achina Jesse Kabwira, achina Kamajekete, saona nkhumba, saona ndege. Ndi zimene amalankhula zimenezo. Adayiwala kunena kuti Malawi wa lero si uja wadzulo uja iyayi. Malawi wa lero adadzuka. Leloli boma lija lasintha, labwera boma la Nyuwani, litabwera chipani cha Nyuwani, akwayitana anthu aja mmodzi ndi kumakafunsa mafunso kwa kwizingani mafunso, menye galumbu yache adziwike, menye galumbu yache atuluke. Lelo twa DPP amenya galu, kapena tiziti boma la DPP pansi pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika amenya galu mbu yache watuluka.
ndiye mbuyache uja sana tuluke mbuyache weniyo iya koma atumira tiwana kunena kuti iya tapita ni muzika gwedeza kumene kutapita ni muzika gwedeza mbuyache weniyo wangobisala kaye chifukwa chani akudziwa kunena kuti mulandu ngati ukuyenda umodzi mmene ukuyenderamu kuyenda umodzi akapasudwa belo akuamanganso pa mulandu wina akutelo akapasa belo akumangidwanso pa mulandu wina akuona kunena kuti kumapeto kwakeko ifeyo tikhala involve pa nkhani zimenezi anyamatawa akakamira kwake kumeneko chimene tingapanga ife tipange bwanji kuti mwina tilipase boma alithengenenge tiyambe kulankhula pa social media ndiye zimene mukuona zikunena kuti achina Moses Nkuyu mmapeji mwawo akulemba zosadziwika bwino kupita kwa achina Richard Chimwendo Banda mmapeji mwawo akulemba zokhuta za mtudzu kupita mmasosho masamba nchezo achina uja na achina Jessica Bwira akulankhula zinthu zokhuta kwambiri zokha zona lero lino mmene anyamata amene aja azunzira dziko la Malawi kulizuza dziko la Malawi kulizunza dziko la Malawi pansi pa ulamuliro wacha kwera lero lino Jessica Bwira angamabwera pa podium kumazaliuza dziko la Malawi kunena kuti ife tikafikira ama networks osiyana tiwauza ama networks osiyana tiwauza amaiko ena komanso amabungwe ena kunena kuti izizi ationere bwino chifukwa chonena kuti akuaphera anyamata ufulu why now kodi nthawi imene chisama ziona zimene zizi Jessica Bwira Jessica Bwira zimene samaziona nthawi imene jaye kunena kuti amalawi amapheredwa ufulu samaziona chifukwa chonena kuti amatuma ndiwo samaziona chifukwa chonena kuti nthawi imene iwo amadya masoseji lero masoseji aja kulibe sakwapeza ndeso pano ndi pamene akuzindikira kunena kuti izizi ndikuaphera ufulu anyamata koma nthawi imene ja samadziwa kunena kuti zimene amachita anyamata owa ndikupha ufulu wa Malawi ndikupha ufulu wa dziko la Malawi ndikuononga mbiri yabwino ya dziko la Malawi lero ndi pamene akuona kunena kuti anyamata angati akupangidwa chonchi kumakwenyedwa kumakafusidwa nkhani kumakayimbidwa milandu akapasidwa belo akuaponyera mulandu wina akuti pamenepo ndi pamene aona kunena kuti akuaphera ufulu iwo amaona ngati kuti mwina akatengedwa kamozi kumene anatengedwa kuja akayimba milandu ndiye kuti zathirapo iyayi anyamata awatu ali ndi milandu yochuluka komanso tikulimbikiseni inuyo aboma la DPP maka muonesese kwambiri nkhani zimene muzasisire panjira komanso ifeyo ngati amalawi ngati olankhulira amalawi maganizo ambiri amene amalawi akupereka ndiwonena kuti anthu amene awa sakuyenera kupasidwanso bail out cholinga chonena kuti ayimbidwe mulandu ndi alipire ndalama kuapezeke kunena kuti ali balalabala kunjaku iyayi anthu amene wakufunikira kunena kuti akamaliza kuyimbidwa milanduyo chomalizira chake anthu amene apite ku Mikuyu prison anthu amene apite ku Zomba maximum prison aponyedwe ndende zikulu mdziko lathu lino la Malawi ndipo apasidwe masentence atali cholinga chonena kuti anthu ena ake mchipani chomwe cha DPP chikati muli anyamata ena amene anali ndi maganizo ngati amene amachita anyamata achipani cha MCP maganizo amene asakhale nawo chifukwa tumusayiwale kunena kuti momwe mu DPP muli anthu ena amene akumati inuyo kumene kukubomako mukanena kuti tili ni mission yoti tikupita kwakuti tili ndi tuwa tikupita kwakuti tikamanga anthu tikafuna anyamata akuti momwemo muli anthu amene akumayimba mafoni kuayimbira anyamata kuti kubwera ati kumeneko lero musamale muchokepo musayiwale zimene ngati simukuziziwa muzidziwa kunena kuti pali anthu amene akumatenga ma information mukatuma aboma kuti apite kwakuti akamanga anyamata achisokonezowa gulu la anyamatawa pali ena amene akumayimba mafoni kuchipani konko akuluso mayina awo tili nawo nthawi ikakwana tiwavumbulusa mayina awo nthawi ikakwana mayina awo tiwatchula sikuti sitiwatchula nthawi ikakwana akapitiliza akapanda kusiya nyasi zimene akupangazi akuluakulu amene mayina awo tiwabweresa pambalambanda kuti dziko lonse la Malawi lidziwe kunena kuti kodi MCP ikugwira ntchito ndi akuluakulu ake ati muchipani chimene cha DPP. You understand what I'm saying? Ndeso pano timafuna tikulimbikiseni komanso tikudziwiseni ndithu zimene amalawi akufuna kunena kuti anthu amenewa zisathele nkupasidwa kwa mabelo autiwa iyayi anyamata amenewa apasidwa masentence atali akaseweze ndende cholinga chona kuti anthu ena aka amene ali ndi nzeru zopusa zomafuna kumagwirisidwa ntchito ndi anthu azipani achinyamata amene ndo ochuluka mdziko muno alipo tikufuna kunena kuti ntchitidwe umene uthe usazachitikenso ndi chipani china chilichonse azadziwa kunena kuti ngati tikuchita izi ndi chipani chimenechi chita zango tuluka mboma mu tikubwera chipani china tizaziona zije zimene adaziona achawo ikhale mbiri imene ya dziko la Malawi
Now sitikufuna kunena kuti anthu amene omwe asekerere kuti zithere m'mabero mu iyayi anthu amene akaseweze ndende komanso muzichita zinthu zanu mwachangu muchite zinthu zanu mwachangu nkhani zimenezi zisakuchedweseni kuti muyambe kuifufuza nkhani kuti mukhazikise commission inquiry ya nkhani yokhuzana ndi kuchikangawa imenenso amalawi akuyidikiranso mwachidwi kwambiri pakali pano musachedwe ndi kumapanga respond nkhani zolankhula timu media ya MCP gulu lachi na Richard Chimwendo Banda gulu lachi na Jesse Kabwira ziwani chikunena kuti mbalame ingauluke bwanji kupita kumwamba koma kumwamba kuja kulibe madzi tsiku lina lake imafuna kutela pansi cholinga chonena kuti ikapeze madzi ndiye ngakhale mutachenjera bwanji ngakhale mutafuna kupanga cover anthu ena ake bwanji kuti anthu ena ake apangidwe shield kudzera mwa inuyo dziwani kunena kuti sizingateke amanena kuti lamulo amanena kuti lamulo ndi mphamvu chimene chili chachikulu kwambiri lamulo siliposa mphamvu kaya ndi choncho chichewacho kaya ngati sichili choncho amalawi ndikhululukira komanso mundikhonza ndi Jesse Kabwira musatenga amalawi kupusa musaona amalawi kupusa amalawi sakufuna nonsense ina iliyonse lero lino nkhanza kuyipa nyasi zimene achita anyamata amene ajawo anthu ali ndi maklipi video anthu adakali ndi zithunzi ana miwa zilipo zithunzi zotamedwa kwa civil servant anthu antchito dziko lathu lino mawe zilipo ngozi ya ndege ija kutemedwa kwa anthu amene adagwesedwa kuchikangawa nkukatema ndi nkhwangwa mnyendo kwawa za ziboda za mnyendo ngati ng'ombe ngati mbuzi zilipo zithunzi zija. Do you think inuyo kunena kuti Malawi ndi opusa ngamasekelele zimene inu nyasi zimene inu mukupanga ndi timu media yanu yokhaya ya MCP imene ngamasekelele opusa zimene koma Malawi wina aliyense pano adaipanga hate MCP ndipo musaelekeze kunena musaganizire kuganizira kunena kuti MCP izalo waso mboma kuwina boma la Malawi ndikukhala so pampando. I don't think so. As my on my own, I don't think so. As my side, I don't think so. I don't think so. Even little, I don't think so. Get my point. Read my ribs. I don't think so. Inuyo zonena kuti muzalo waso mboma gonani muyiwale. Malawi adachosa chidwi pa inu adakupasa ni boma kuti muyeseko mwina mukhala ndimo yowosinthika koma munali worse than mwini wake Kamuzu amene adayambisa chipani cha Malawi Congress Party. If you don't know, I hope you get my point. I hope you understand what I'm trying to say to you as MCP media team, as MCP committee, as MCP members. I hope you get me well.